Hello guys, आज तो अप्रैल फूल है ना, इस फोन को यूज करके हम अभी प्रैंक कॉल शुरू करेगा। जितना जेमे ट्राइब में ना, जेलियांग ट्राइब में जितना सेलिब्रिटीज है वो, और जैसे कि सिंगर, न्यूज़, ऐसे देने वाला लोग को ना, आज तो प्रैंक कॉल करेगा। बुरा नहीं मानेगा। Watch till the end. आज का ब्लॉग तो बहुत सुंदर होने वाला है, इसलिए लाइन पर बने रहना। अभी मैं अवांग जेमे मानसा, मजा आने वाला है। उसको अभी कॉल करेगा, लेकिन जेमे भाषा से करेगा उसको। देखना, कॉल पिक करेगा कि नहीं। आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। Asi o. Asi. Hello. Asi o. Ye asi je sang le na mai. Pale, nama, pale lop dia. Direct kate ne sui. Kote re lo. चलो, next. Ahui, ahui. Zeme news देने वाला, second news, हाँ। Ahui, ahui be kome, Pohui Kambe. उसका full name है पोहुई कम्बे। जा रहा है, जा रहा है। Hello. Hello. Aye. हाँ। Aye. Ina mai. Ana ki ge. Aye. अभी next Soneng, most famous singer, celebrity से वो। Soneng, nang le pau vlog pe nang, nang le nang ratas lo, namai, nang chu, tela, tela, jarai, jarai. Koiso, koiso. Hello. Aye. Asi pe Soneng. Sipe. Aye. Namai akina pe he. Namai ka akina pe ka di ko lei, chige nang aleu te chibe dige nang chu. Pegu dream ge nang aleu te be, chine na luka. Nggia le namai, naka phone line gene, naka leu ke te lia lo. Naka adau le, ko kumpui. Naka pechu call tew da. Pa, usko surprise dega abhi. Ring tela. Hello. Hello. Nang call tew ma gu ge. Ai, ya mai, call tew ma la. Miss call ne, kereu ria la leu ze. Hai, heu ku ma ka. April Fool tew ku ma ka mi. Call wang dai la da. Hello. Ngka mo. Nim lo ge la mui. I he. Nung ka i kechai ki ge bam ko. Aza se, acheu se la peling dam ko le ya. I de le. A guang de. Bangin no. Kanra ko, reu ki ba me serious ko ba na, chi le me ni gu da. Ala le ze. Zero ram long zun na long po bi. Pral po te ne. Sang bo wa di bo le. April Fool e bai, April Fool. Singer, Ringgang ile Olympic ye ZMO ge first lupui. First room e, runner room sa. Second. Second lupui. Zang su. Naka prank call karega. Call pick karta ki nahi dekhte hai, chalo. Ya. Pick te ta de. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তিজনে Now, abi Ringting ile. Singer pui Ringting ile chu naka call te da. Ring te kume, te ma kume, call pick te me, te ma kume, dekhte hai. Incoming call facility is temporarily unavailable on this number. এই number incoming Allah ki re. সাময়িকভাৱে अभी videographer Niang Lorang को call कर रहा है, ring जा रहा है, call pick करने दे, देखते हैं, चलो। Hello. Sir. Sir, Ice Production. Ahe. Nang chumai free bam gu mei? Aha, chumai free, maka i waiting la ko. Oh, nang dai mai free gu se, na mai se? Date 4 mai de ne free gu. Oh, date 4 mai free ma. Nang aki ge video lu wang dau bui mei? Oh, kau gu se. Apeu ka de si. Aki ki le. Aki ki. Drone ne lo ko. Aki ka de si ki pit ko. Pere ne lo ko. Bhai, sorry, bhai. Just a prank call, okay? Ratas noi. ठीक है, ठीक है. Naka aria be. Zeme actor. Zeme love song album actor. Chu naka call te da. Chu prank karega. हाँ, ring जा रहा है। Call pick करो, call pick करो। Pick up. Hello. Za aria. Nang kau la sa nai ting. Kelo ge ma, zai chak ge ma. Oh, nang nchok me nchok ma lo nai ting. Aha. Ima. Assam be ko. Keheu sam ibe. Oh, na chi ma ka le su i ma nchu kat rang a ha ko le, request kat. Nangnui actor me chu he. Aza April Fool, April Fool bai. Chi pe ra di ta ze. 7000 मिल गया। Ratas, no, bro. Just April Fool. मेरा। Ambulance को call करेगा। जा रहा है। Hello. নমস্কাৰ, 108 আপোনাৰ অসুবিধা জনাব। নমস্কাৰ, namaste. Salam alaikum. কওকচোন, কি অসুবিধা হৈছে আপোনাৰ পেচেণ্টৰ? हिंदी, हिंदी, हिंदी से बात करो। ठीक है, क्या हुआ है पेशेंट को? ओ, आज ना। आपका पेशेंट को क्या हुआ है? मेरा पेशेंट है, चूहा है वो। चलो गाइस, आज के लिए तो यही से ब्लॉग खत्म करते हैं। आइडिया भी कमती है, इसलिए तो आज मैं इधर से खत्म करते हैं। If you like the video, don't forget to press the like button and share, comment करो। जो भी अच्छा लगता comment करो, question भी करो, जो भी पूछना है पूछो, जो भी लेना है लेओ, खाओ पियो, झगड़ा मत करो। और लेकिन सब्सक्राइब और लाइक तो जरूर करना, ठीक है? चलो, next meet again in the next vlog. Bye bye.